Semoga tingkat obesitas di Indonesia yang tadi 25% bisa Benar. menurun dan Indonesia dan Gen Z nih yang nonton kita nih Iya. netizen yang nonton kita juga lebih aware sama Iya. kesehatannya gitu. Dan kan banyak orang obesitas malu kan, Bener. kalau olahraga sendiri. Makanya follow, remember why you started. Bener. Lu datang mulai, Ikut datang Iya, mulai. komunitas. walaupun Diet bareng. jujur kalau lu dateng kemungkinan lu doang yang dateng. Kagak, ada Ilham. Pasti ada Ilham. Ilham pasti ngajak teman, Ilham pasti ngajak teman. Gua ajak teman-teman gua. Iya. Siapa lagi yang terkenal dan gua ajak nih biar lu pada tertarik. Chico Jericho. Chico Jericho bisa. Bener, Iya. bisa. Prabowo? Nggak ada deketnya sama Anies. Oh. Abang. Kalau lu ajak abang mungkin banyak. Susah tuh dia. Walaupun nganggur ya. Iya, Susah. nganggur. Ntar gua WhatsApp Nis. Ayo Nis kita gua. Udah seakrab itu ya. Gua kan waktu itu Caimin sama Anies kan. Heeh. Gua panggil Pak Anies Nis, gua panggil Caimin Im. Iya. Dan lu pernah ngeganggu Caimin di pesawat karena lu ngorok. Iya. Itu salah satu remember why you started. Iya. Iya. Waktu lagi kampanye, Caimin butuh tidur, gua ngorok terus ditegur sama pas pampresnya. Mas tadi Bapak nggak bisa tidur gara-gara ngorok. Oke. Maaf ya.